Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel bocil yang kagak kuat nahan puasa. Nah lu, bagaimana tuh? Penasaran kan teman-teman? Nih lihat aja nih videonya teman-teman. Aduh, Babe, emang bukanya masih lama ye. Huh? Aduh, kenapa ini anak Babe ya? Gegerutu bae. Sabar Itong, baru jam 1 siang ini. Udah, tahan-tahan aja. Tapi nggak bisa nahan. Aus. Ah, ya udah kalau begitu mah gini aja, kita jalan-jalan keluar aja nyok, biar lupa sama aus sama lapernya ye. Yes, yuk. Jadi. Ayo, ayo, ayo. Be, emang kita mau jalan-jalan kemana nih? Lah, muter aja. Emang Tong maunya kemana? Ke mall. Ah, ke mall? Kagak ah. Ah, Babe kagak tahu cara masuknya. Apalagi ngeri di sono mah, pintunya suka kebuka sendiri. Huh? Mendingan kita jalan-jalan ke taman sono aja ya, Lah, Tong. tapi kebuka sendiri karena ada sensornya. Iya, Babe makan kampungan, Tong, kagak bisa ke sono. Lagian AC-nya dingin banget. Kali masuk angin, Babe, Tong. Mendingan kita ke taman aja ya, Tong, ya. Iya. Be, berhenti deh, ada tukang kembang api tuh. Entong mau. Hey. Berhenti dong, ayo mau beli. Iya. Aduh, si Entong mah pakai segala minta jajan lagi. Po, berapaan Po itu kembang apinya? 5 ribuan aja, Be. Ah, ya udah dah, beli satu ya. Nih kembang apinya. Nih, Tong. Yuk, ah, jalan lagi. Be, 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 be. Berhenti dulu deh, berhenti dulu. Apalagi sih, Tong? Be, itu ada tukang es buah. Entong mau buat buka puasa. Bruh. Ah, jajan lagi, Tong. Ya udah dah. Kayaknya emang seger juga tuh es buah. Bang, bungkusin satu ya. Nih esnya, Bang. Nih, Tong, esnya. Emang kelihatannya seger itu. Tapi ingat, diminumnya pas ntar udah buka ya. Iya, Iya, Be. Iya. Dan yuk, ah, kita jalan lagi ya. Entong juga jangan minta jajan lagi. Uang Babe udah habis. Lah, ngapa ini motor aja nih? Lah, kok begini lah, lah, Tong, ngapa Tong ini, Tong? Kenapa, Be, motornya? Mogok, Tong. Kayaknya mah kehabisan bensin ini. Lah itu pom bensin, isi dulu kali, Be. Lah iya sih itu pom bensin. Cuman pan duit Babe udah habis buat entong jajan tadi. Terus kita pulangnya gimana? Ya jalan kaki, Tong. Hah? Gak mau ah, entong gendong aja. Aduh, Tong, kenapa main nomprok aja sih, Tong? Berat tahu.